Кеден Трансервис акционерлік қоғамы еліміздің көлік логистикалық қызметтер нарығындағы терминалдардың жетекші операторы. Компания 25 жылдан бері ел экономикасымен бірге тыныстап, Қазақстанның барлық аймағында өз терминалдарын ашқан. Сонымен қатар шекара маңында орналасқан 17 жүк терминалы бар. Жұмыс жолға қойылған жүк айналымы ауқымды. Биылғы қаңтар мен қыркүйек аралығында мекеменің бір ғана елордалық нүктесі 150 мың тоннаға жуық жүк қабылдапты. Саласындағы көп жылдық тәжірибе кеден транссервистің бір күндік жүк айналымын 14 мың тоннаға жеткізді. Тәулігіне еліміздің әр қиырындағы терминалдарында 250-ден астам вагон өңделіп тиеледі. Онда қабылданған өнімдер Еуропа мен Азияға және еліміздің барлық өңірлеріне бағытталады. Жүктерді контейнерлер мен вагондарды тиеуді, түсіруді, сақтауды жүзеге асырамыз. Сондай-ақ сұрыптау мен өңдеу жұмыстарын жүргіземіз. Жеткізіп беру де қарастырылған. Тұтынушыларымызға кедендік декларациялау мен кедендік тазарту қызметтерінде ұсыналамыз. Айта кету керек, біз 2020 жылдың қарашасынан бастап толықтай Қазақстан темір жолы компаниясының еншілес мекемесі атандық. Кеден Транссервис тұтынушыларына жыл 12 ай 24 сағат көліктік экспедициялық қызметті ұсынады. Логистикалық схемасы есіктен есікке дейін қағидатына негізделген. Яғни кез келген жүкті тұтынушының қалаған нүктесіне дейін жеткізіп бере алады. Алдағы жылы Астанадағы терминалының өрісін кеңейтіп, қосымша құрылыс жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр. Аумақта 17 кірме жол бар. Терминал ірі тоннажды контейнерлерді тиеуге, түсіруге және сұрыптауға арналған 4 козлов крандарымен, өзге де техникалармен жабдықталған. 2023-2024 жылдары терминал қызметін одан әрі кеңейту мақсатында қомақты қаржы бағыттау жоспарлануда. Оның есебінен жаңа қоймалар салынып, қажетті жаңа техникалар алынады. Терминал арқылы түрлі техника мен автомобильдер, құрылыс жабдықтары мен материалдары, көмір, қағаз, дәрі-дәрмек және тамақ өнімдері әлемнің әр нүктесіне жол тартады. Отандық кәсіпкерлер өз өнімдерін экспортқа шығаруда мекеме қызметіне жүгінеді. Жалпы компания паркінде 4,5 мыңға жуық фитингтік платформа бар. Қоймаларының ауданы 2 миллион шаршы метрден асады. Адыл Жанбердиев, Атамекен Бизнес.